où le loup s'enfonce au plus sombre, où le museau peut contenir tout le pan qu'il a croqué, tout le bleu du danger des mers pleines et des lointaines solitudes, où les cheveux s'ébouriffent, où les cris des fillettes s'étirent et se muent en des silences lourds au bord des yeux, en bouche entr'ouverte, en respiration suspendue, quand le cerveau vire à la verticale, au haut, très haut, trou noir, à l'heure perdue, où la matière entière du plus aigu de ton œil s'évanouit, bonnement gonflé, font paume à l'œil, au fond de l'œil, à la gorge, au fond, et je me tais en musique, oh là là, que bon bougre d'eau, de gorge profonde là, dis-moi. Dis-moi les dents de canaille en matin frais n'ont à croquer ni vent ni mouton d'eau. Bruine fait le jour aérien, extérieur bruit se cogne en silence à fenêtre de bois. Je petit déjeune en affaire paillante. Insatiable et ce matin tout rose, moi tombe là dans rien rondement tiède. Ah que bon, que bon. J'ai fesses en pomme tapis dans la pâtée interne tête du sous-matin. L'eau touche narine, touche lèvres, touche dessous de lisette et contours cingles nets en hirondeaux de printemps. Gamin sans croûte, sous couettes épaisses, étouffe en riboule fermée, acte 6, l'élève est en classe. Article pouplou, poulpe, dit celui, s'ébranle, s'ébroue, dégingandé, décontracté, m'émeuve restant à l'air au dehors, au paillasson dru et volant, palier de l'hirsute à l'escalier de compète, et bout de dents et défond loi. Je vante alors tout ce qui pommelette vole. Bovine note moult vis en herbe, j'épile la langue épaisse, capte la texture du moindre soleil.